Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cék Abu Arfan, keén asó, gom asó né? Añí ekkán hodún masala fusár goittó saidde onorttú, Jamiyatul Ulamar torfóttu. Ekkán masala óiye de, sual óiye de, uggwá maiyafua entekal óiye, íbattú fuain cáin nái, maa baf mara giyé, zamai asé. Ar zamai asé de hálotor mazé zamai hál óile sual óile de zamair uggwá zibá mohórana asé, mohórana baki accíl, yar age 10,000 baki accíl, 5,000 dil, 15,000 mohór accíl. Lakin kintu 5,000 íba yó to zamai besi hái félaiye. Etobar 15,000 kamel baki táki giyé goi. Te hál, boin, bouwor boin ziín asé, ítara tai fúni ba zinda tai, ti fúni hoilde bóle fúni nil de, yáni mohór zamaire maf gorí diyan hoi, lakin zamai hoi no fare hon. Ekkán. Ar zamair torfóttu aijjó ekrar no goré, zamaire kissú no hoi. Hál, mohóror íba hon torika loi aré Cék, íba faisala óibo de, yián ekká gorí zanai diba, ekkán betor óibo de. Arekkán sual añí kilíbar ekkán gorí diyum. Dusra, ziyán niki fani moudu asé de, yá, íbattú maiyafua íba óilde mutallaka, yar age maiyafua biya goijjíl de, tuáñr mutallaka óilde íbattú mohór íba fail, maiyafua fail. Mohór íba ehón hálotor mazé mohór íba ki toksim hondilla óibo, ziín niki cúna za asé, hín hon torika loi aré toksim gorá zaibo, yáni miras hísabe. Kiyólla íbar zamai asé, haliyan neka, lakin nekar mazé zibá asé íbar boitta no, cúna hín zamair agor gór boitta. Tobe ehón ítara bái asé tinnúa, boin asé tin zon. Maa baf nái, fuain cáin nái. Te íbar cúna fati ziín asé, au jowal, zamai hádiya diyé de jowal, nekar mazé asé de, íbar torfóttu hádiya diyé de goi zamair jowal. Etobar maiyafua mori giyé de íbar jowal. Te jiníccán hon torika loi aré toksim gorá zaibo, yián ekká gorí córan, yián ekká wade gorí buzái dibar de gele betor óibo de, beggún ekká buzí faribán. Allah ijaza háir gorí, kono ijaza. Assalamu alaikum. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، تمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántun añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar kúlasa óiye de, uggwá maiyafua mara giyé, íbattún no maa baf asé, no fuain cuain asé, fokot zamai asé. Te íbattú kissú olongkar asé, yáni íba age biya goijjíl, agor zamair boitta, agor zamaiye dil de cúna, endilla cúna hodún asé. Íbaye dil de endilla asé ba nai, motamuti íbattú kissú, yáni, olongkar, cúna asé, zahab asé, tiañ foicá asé, samanno kissú. Ehón iín córiyot hísabe hondilla toksim óibo? Íbar ziín mal sompotti asé, maiyafua zibá mori giyé goi, Allah yarhamuha, íbar sompotti iínor mutaalleka hone hodún faibo? Zamai asé, tar baade tinnó bái asé, ar tinnó boin asé. Unor mabainor mazé hondilla toksim óibo? Ehón añárar muúntun añár muhtaram sualor juwab loi házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Mor adoror hozorot ókkol, onora añárar fúañti boldo video ókkolore só, sual goró, yíanolla buli beca beci cúkuriya. Añárar eçé 9,500 foijjonto fotuwa upload óiye. Toi onorattú ze honíkkattú sual ókkol zainto mone hoó de óile, screen or mazé diya nombor asé de, íin loi contact goríyore onora sualor juwab ókkolore buzí loiba, zani loiba. Ar faro de óile, one zodi notun de óile, añárar channel ibáre subscribe gorí, Facebook page ore follow gorí, añárar fúañti tákiba. Ibár mazé Islamic interesting video ókkol upload ó. Toi étolla request gorá zadde, onora bálaiyé hamor ikká support goró, bálaiyé ham ziín asé íinore share goró, no zano de óile cíki lo. Añár muhtaram sualor juwab. E masala yiánor mazé awwalan, maiyafua íba age biya goijjíl, Agor zamar boitta kissú ibáttu cúna asé. Zerottú zibá biya goijjé, 15,000 tiañ di goijjé, 10,000 tiañ baki accíl, ar 5,000 tiañ dil, abar ódode íno besi kiniyóre tañí gola felaiyé. Yáni motamuti 15,000 tiañ baki asé zamaittún, hotá yían. Te eçé bas kiyá, yáni fúna zadde, zerottú zamai zibá asé, íbare bouwe kene maf gorí diyé, endilla hoito. Sar, bas kiyá endilla hoór, kintu zamai yían ekrar no goré. Tóile ehón abroiye zamaiye bouwore mobail diye kiniyóre, e mobail iín ódode ki zerfar dara zaibo naki zamair dara zaibo? Zette hadiya diye mobail ibá har? Iín ki mirasor mazé toksim óibo ki no óibo? Tóile ehón añára iín bekkúnore loiyóre motamuti zerottú zibá biya goijjé 15,000 tiañ, zerfua zibá mori giyé goi, Allah yarhamuha, maiyafua, íbar mohorana zamaittún buzái diya foribó. Maf gorí diye, taf gorí diye, zeni hoór, ín dase lekíta bafe dolil táa foribó. Ar bóinainde zodi gobá de dóile bóinaindor gobá ín luwa no zaibo córiyotot. Buijjó né hotá? Bóinaindor hotá ín luwa no zaibo córiyotor mazé, kiyólla maiyafuaindor gobá luwa no za, awwalan. Dusra lombor mazé ín egana gucír bútore etolla. Begana ói foribó gobá hoó de íba. Ar ibáttu hagos fottoror sáñte dolil diya foribó de ói, ar mohorana ín añáre maf gorí diye. Ar noóile ki, maf gorí zodi no de dóile 15,000 tiañ, 5,000 tiañ dil, ar 10,000 tiañ baki accíl, 5,000 tiañ dil di ín loi felaiyé. En zodi ódde óile 15,000 tiañ mukammal mori giyé de maiyafua íbare, íbar hók, yáni motamuti baitta hotár mazé. Eçé mazé zodi maiyafuattú zodi honikiyá koros fadde óile, dain, dain. Óile sáñtor mazé koros íba ada gorí fela foribó. Miras toksimor agottún. E tiañ foicá, cóna rufa ziín asé, agor zamair boitte ók, zeror zamair boitte ók, iínor miras toksim goríbar agottún. Iín keén gorá foribó? Koros ada gorí fela foribó, ek nombor. Dusra nombor or mazé, bas kiyá hoódde ki, añí mori gele goi, añár siyol gán añár folana bóinore diyo, en hoi osiyot goijjé buli hoór. E surotor mazé osiyot yíano kobul gorá no zaibo. Kiyólla buli hoilé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, إن الله قد أعطى كل ذي حق حقه فلا وصية لوارث. Hadis sorih. Etolla buli ore, iba ziyata táite zodi di felaito, fura zaito goi. Zeéñtte ziyata táite di no fele, e osiyot yían jari no óibo, kiyólla waris dar de, etolla iba miras fadde. Miras iba zobil furus hísabe no faileyó, oçá hottún gúri ore, yáni asobi, asobi, yáni asoben, ei hísabe iba far. Kiyólla iba uore nise miras faiya nai de, bái bóne miras far. Lehaza iba miras dar bútore goillói. Tolla bóinore, yáni, osiyot goille osiyot yían jari no óibo. Tóile motamuti ki óiye, mobail só, mobail iba zette hadiya di felaiyé, maiyafua iba mobailor malik ói giyé goi. Ar agor boitta, agor zamair boitta cúna, zeror zamair boitta cúna, un bekkún zodi koros toros tákile koros ada gorí baade mukammal tiañ unore hísab gorí, ettún zamaiye oddók miras faibo. Bou ibattún zamaiye oddók miras faibo. Kéyal goijjó né ze? Kiyólla, mori giyé de zerfua ibar ma baf nai, fuain suain nai de tolla. Dolil, Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Shorif mazé formar, ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين. Ayat wadeh. ولكم نصف ما ترك, en hoó. Fuain suain no tákile, ibar ma baf zodi no táke de óile mori giyé de ibar, e bou ibattún zamai hodún faibo, oddók ma sompotti faibo. E cúnar uore bekkín zuwal udda só hísab gorí, koros ada gorí felai baade oddók cúna zamaire diya foribo. Ar ma boki eddók zin asé, inor mazé tinnúa zerfua, tinnúa morotfua, yáni bái boin. Tinnúa bái, tinnúa boin. En zodi ódde óile, ei ar eddók azin asé, inor mazé, masalan, tinnúa zodi morotfua ódde óile, Yáni, zerfua zodi tinnúa ódde óile nobák gorá foribó. E oddók mal ziín tákibo, thiañ foicá únoré nobák goríba. Nobák gorí baade morotfuainde ek bák, dui bák, dui bák loibó, zerfuainde ek bák, ek bák loibó. Yáni, kul mal. Bou zibá mara giyé, íbar tu koros toros tákile ín ada gorí félai baade oddók mal zamaiye faibó, ar oddók ziín asé ín nobák goríbo. Nobák gorí moro, yáni báiyainde dui bák dui bák faibó, bóinainde ek bák ek bák faibó. Mori giyé de íbar bái boinore. Ei hísabe miras toksim óibo córan. Allah subhanahu wa taala Kuran Córif mazé formar, "يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين." Morotfuainde dui bák, zerfuainde ek bák. Ei hísabe ma bokiya sompotti ziín asé, ei hísabe toksim óibo. Acá gorí eddur foijjonto onor sóore juwab de. هذا والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.